qui est vraiment que Google, c'est plus un moteur de recherche, c'est un moteur de prédiction. Si tu as vraiment compris ça, tu as compris tout le nouveau paradigme et tu as compris vers quoi Google s'oriente. Et c'est complètement logique parce qu'aujourd'hui, un TikTok, c'est un double moteur de recherche. Tu peux aller dans la barre de recherche, taper imprimante 3D, mais tu peux aussi, à force de scroller, il va te proposer des vidéos complémentaires. Donc ça veut dire qu'en ayant une action de lecture et de j'aime, je partage, je commente, je fais quelque chose avec la vidéo, je la mets en signé pour la garder pour plus tard, tu fais une sorte de recherche en fait. Tu fais une action pour indiquer au moteur que tu aimes bien ça. Et donc, en fonction, le moteur va te proposer, ou le réseau social, tu appelles ça comme tu veux, mais ça marche avec Insta. Maintenant, LinkedIn fonctionne comme ça, va te proposer des vidéos dans la même thématique ou des sujets qui potentiellement t'intéressent. Là, c'est hyper pertinent, quoi.